Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Nahorjan along karlitang Biren Killing ahidi longle pangthek thekthe longle adalal atum duplicate patta selamsi kejorpidetji aphan kabor-i pu alamki keklang. Lamki sonthom do, longle phelang alamki, so-arlo alamki, lapen ok alamki. Laso angbong pen longle phelang alamki helo Karbi akhei along hako pen non anta kethenei alamki lo. Karbi Anglong along kaiketa longle phelang alamki kejut un-e kepleng un-e pulote West Karbi Anglong keparlo Meghalaya border, Hojai district border lapen ihin ke Nagaland border, Lahorijan ahavar helo pule jongdet seta akertang ave. Athe lahai ahavar along longle alamki keklang puke lam kimi kalilo. Lasonthotsi Borjan constituency angkang Nagaland border adung Nahorjan ahavar keparlo Dhonsing Engleng arong amekar karlitang Biren Killing chiri nerkep ahidi patta dolor council aphan revenue pivoi alongle toll gate adung pangthek thekthe longle adalal atum duplicate patta selamsi Naga aphan kejorpidetji aphan kabor-ilok pusi longle ahemphu karlitang Biren Killing asopo atum ningjepon. Laso ahidi longle along komat abangphusi ahokhe duplicate patta kaselam pen Naga aphan kejor pen lam kepaklangdun ma, nithom phli angbong nelitum athengno nangcheklang nangpo lapen ahokpet longle patta dolor aphi kosonsi anut kaprek along ta bangso alongle patta kedo thukoklo. Lapen komat abangphusi lapuson asai langno keklem ma, pangtheksi raikom asaikhi along patebok damji puta ningjepon. News report, Karbi Anglong News Channel. I aphansi pherangke nangchohang matha nangji. Pini pherangke atum aphan nangchohang nangkok ke lapulo. Mane ladak Nahorjan Block 2 along. Mane laso hidi, mane anuttin ta mane ne hidi pu amalik do-o. Ahemphu ke nelitum lo he. Office tame komane Naga atum ta vangpo, moi laga mati ase. Itu upo lason-si mane do-o tik lasi laso aputhaksi pini pherangke atum aphan nangchohang the abang lalo. Komane jongsi ahemphu kachekrong abang dolang pulote non 3 din angbong nangcheklang. Konatlo adim ke dak? Adim ke Nahorijan, Nahorijan. Arong ke? Arong ke Noken. Dhonsing Engleng. Dhonsing Engleng ro. Nangli hidi along kosonsi ya, kaprek atum kevang juri tilo la. Mane lata lapu na bang. Jordet pini lapuson do-ik ma. Oh, mane lason lo, mane lason a-system si non kedamlo system nang lo he. Mane latum patta abang, lason duplicate patta bonaipo, Naga atum aphan paklangpo, je laso hidi ke ne hidi lo nangtum nangnamdunnoi po. Lasonsi mane latum kisuman atum mane klem klem amonit ta chinile he, non banghini an chini, ante tame pupele he. Mane non abang ke lapen Naga atum sitame, Naga manu bilak bi, ene koi itu moi laga mati ase, patta ase kobo. To patta ase kole apuni bilak icha, even 3 days, apuni bilak karne 3 days dise, to 3 days majote apuni bilak ma patta ase kole aibi moi logote dekhabi patta tu, jodi patta mane apuni bilak duplicate patta ase kole pisot apuni khan bilak bi digdar hobo. To ami para malik khan para jonaise, to Biren Killing laga mati ase, to moi tai laga chokra ase, to moi lai to bhai ase. Te kei bigha dolo laso alongle? Bigha tu yate 8 bigha ase. 8 bigha. 8 bigha pani kheti. Patta do ma? Patta tu ase sir. Pura tax bi ami dia ase. Kiman sal pora tax dia hoise? Tax tu ami ene to 2018 pora di ahi ase sir. Paklangji ma sir? Lake lalo. La. Nangtum patta dolo, nangtum hidi alongle along di. Mane kaprek atum pilo nang kachojor piji aphansi kabor-i lapuson ma? Oh, lasonsi kalanglo, lasonsi manlo, non kachojor-i aphansi latum abang ke nangkerbomlo. Mane netum ta mane non nelipo abang kebi abang la, punu abang avedetlo, masi latum abang ke aning hang lengsi mane nangbonai tapret asemlo lasi. Te labangso 8 bigha alongle amen vek ke komatlo? Ya, Biren Killing lo, ne punu lo. Punu lo di? Ante nangli labangso duplicate apatta kabonai aphan chini pu. Labang laso step jongsi 3-4 din angbong pen nangcheklang thubom lake, netum alongle pu nangcheklang thubom aphi pulo nangli kopi step lo ke-enpo ke? Labang ke alangtum jongsi nangcheklanglo pute labang ke mondol atum anta lerok po sir. Alangte alangtum jongsi isivet alongle along alam pen lam duita nangpidet pute lake kosonlo sir, lake manpo ke. Lake ingsai nangkokpo. Ante nangli la patta duplicate kabonai aphan chini pu mo apor tong paklang pu ma mate non si amen than-ik det? Mo apor si nangpaklang pu sir. Acha. Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen Martyrs ahemtun atum aphan lakh 5 cheque keron pon. Lakha 21 Borjan constituency keparlo Sarpo Teron arong Langvoku ahavar along bang 27 atum aphan Kuki lapen Karbi aron ahut thang adai kavepin pen apran kedam atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen bangso apran kedamjui ahemtun aphan matha ponsi don 27 ahemtun aphan kerap pajir ponsi lakh 5 a-cheque keron pado pon. Bangso amei Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Honorable Minister ahin pensi ron ponlo. Bangso amei along MLA, EM, MAC, Board Chairman, officers atum chetongdunsi mesen pen pachun pon. Diphu pen nangkelo birta Rialson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. CEM ante pen neli matha mathalo je Hemprek kehang ahut kachesong ke Hemprek longvek nangji, Autonomous State longvek nangji, Article 244A longvek nangji, pitunvek nangji pu kachesong ahut apran kedam nang nokbepo nokbepi atum pen, police, CRPF, army atum pen, helium kechonang atum lapen ke Charchim along adai avepin pen bang 31 laso pirthe pen chi-o nanglo, okchun pran atum, alangtum la, alangtum aphan apran enjatlo. Lasi pangrumpet pen kipitang bang 300 soselo aphai ilitum theklonglo Hemprek kehang kachesong, Kon Rongpi, Dhiren Rongpi pen chenglo, Karbi Lo Kacharli Asong, Tiripi, ilitum klemrap pen non MP akehai ke laso ke mei phulo, Karbi Lo Kacharli Asong. Laso Kon Rongpi, Dhiren Rongpi pen chenglo, KASCOM atum ta penang kachesong ahut amen nangpilo. ASDC kachesong boi ahut, Hemprek kehang ahut, laso pirthe pen kache-o nang nokbepo nokbepi atum aphan ta amen nangpilo. Lapen ke JACAS kachesong ahut, Bijoy Teron akehai patirpi ponsi Hemprek nangpivek nangji pu laso chesong bom ahut tame Rahul Sinha Rosongsom ke laso pirthe pen chi-o nanglo. Helium kecho pen pangrumpet pen bang 300 sose Karbi Anglong Autonomous Council pen neli lakh 5 5 tangka aton arap aphan kipi pajir-etlo. Kuki pen, Kuki helium ke-ot asong, lapen ke Karbi helium ke-ot asong atum kacharvo ajoine pen adai avepin atum pini laso pirthe pen kache-o atum aphan ta tangka kapijir lakh 5 5 pi-etlo. Rengma Naga helium ke-ot asong atum pen Karbi helium ke-ot asong to alangtum kachetomte ajoine pen je adai kavepin rong kedo aklengdun klengsarpo pen chenglo, penang atum laso pirthe pen chi-o nanglo. Dimasa helium ke-ot asong pen chenglo, lapen ke Karbi atum helium ke-ot asong pen kacharvo ajoine pen adai kavepin atum je penang laso pirthe pen kache-o nang dolo. Non ilitum EM Surjya Rongphar akehai alangli bong tame laso kacharvo Dimasa pen Karbi helium ke-ot asong atum kacharvo ahut alangli tame laso pirthe pen chi-o nanglo. Lasi halahai atum aphan ke neli Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh 5 5 pajir-etlo. Sita tu nelitum dak Sainik School kebiji pu adim nanglanglo. Laso ahut dak rong asor nangthanlo, school ahem along bang 27 aphan bengchek pen amat cigarette pini ta mong rapet lang pu amat takun pu nangpar atum ke daini atum lo, kaheno atum ke daini lo, takun lo, halatum abang adai kave pini to a-Karbi atum aphan apran endetlo. আমি ৰাজনীতি কৰা মানুহ, গতিকে ৰাজনীতিৰ কথাটো আমি আলোচনা কৰিমেই। ৰাজনীতিৰ লগত অলপ উন্নয়নৰ কথাও পাতিছোঁ আৰু আশা ৰাখিছোঁ, কাৰ্বি আংলঙত, মইতো সৰুৰে পৰা কাৰ্বি আংলং দেখি আছোঁ, কাৰণ কাৰ্বি আংলংখন মোৰ ঘৰৰ বৰ্ডাৰ আৰু মোৰ সমষ্টি। মই আগতে ৰহা সমষ্টিৰ বিধায়ক আছিলোঁ। প্ৰায় 50 কিলোমিটাৰ কাৰ্বি আংলং ৰহা সমষ্টিৰ বৰ্ডাৰ আছে। এতিয়াও মই জাগীৰোডৰ বিধায়ক, এতিয়াও প্ৰায় 20 কিলোমিটাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ বৰ্ডাৰ আছে। গতিকে মোৰ ঘৰটো ইফাল সিফাল কাৰ্বি আংলং। মই সৰুৰ পৰা কাৰ্বি আংলং দেখিছোঁ, কিন্তু আগতে এনেকুৱা ডেভেলপমেণ্ট দেখা নাছিলোঁ। মই ভাবোঁ যে আজিৰ পৰা 25 বছৰমানৰ আগতে ডিফু চহৰলৈকে আহিছিলোঁ, তেতিয়াৰ ডিফু চহৰৰ পৰিৱেশ আৰু এতিয়াৰ ডিফু চহৰৰ পৰিৱেশ সম্পূৰ্ণ পৃথক। আনকি সাত সত্তৰেৰে ক'ব, অসমৰ ভিতৰত সকলোতকৈ ভাল টাউন হয়তো ডেভেলপ টাউন, য'ত ফ'ৰ লেন ৰাস্তা আছে, য'ত পাৰ্কবিলাক অত্যন্ত ভাল, ষ্টেডিয়ামবিলাক অত্যন্ত ভাল, য'ত আমাৰ আৰ্বৰেটামেই কওক, আমাৰ তাৰালাংচুৰ ৰেষ্ট হাউচেই কওক, কালচাৰেল কমপ্লেক্সেই কওক, অত্যন্ত ধুনীয়া। গতিকে ইমান ডেভেলপমেণ্ট আগতে আমি দেখা নাছিলোঁ। অকল বোলে ডিফু টাউনৰ হৈছে ডেভেলপমেণ্ট, তেনেকুৱা নহয়। আপোনালোকে বোকাজানলৈকে যাওক, আপোনালোকে ডংকামকামলৈকে যাওক, হামৰেঙলৈকে যাওক, ৰাস্তা পথৰ অৱস্থা বহুত আগতে বেয়া আছিল। এতিয়া অসমমালাৰ কেইবাটাও ৰাস্তাৰ কাম পূৰ্ণ গতিত চলি আছে। গতিকে এইবিলাকৰ কাৰণেই মই ভাবোঁ আমি আমাৰ নতুনকৈ হোৱা আমৰি সমষ্টি লৈ পাঁচটা সমষ্টিত ডেফিনেটলি বিজেপি দলে অহাবাৰ জয়লাভ কৰিব। এইবাৰ নিৰ্বাচনত নতুন মুখ হ'ব নেকি? সেইটো দলে সিদ্ধান্ত ল'ব। মই এগৰাকী একেবাৰে সাধাৰণ ব্যক্তি। মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া, ৰাজ্যিক সভাপতি ডাঙৰীয়া আৰু আমাৰ দলৰ শীৰ্ষ নেতৃবৃন্দই প্ৰাৰ্থিত্বৰ বিষয়ে সিদ্ধান্ত ল'ব। মই এগৰাকী সাধাৰণ ব্যক্তি, গতিকে ইমান মই ডাঙৰ কথাৰ খবৰ মই নাজানো। কিন্তু আকৌ কৈছোঁ, মই সীমামূৰীয়া জিলাকেইখনৰ প্ৰতি মোৰ সদায় মৰম আছে। গতিকে এই মৰমৰ কাৰণে ডেভেলপমেণ্টৰ কামৰ লগত ইয়াত জড়িত হওঁ। বানপানীৰ সমস্যা ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত যথেষ্ট আছিল। 80ৰ পৰা 90% মাৰিবলৈকে চেষ্টা কৰিছোঁ। এইবাৰো অলপ কাম আছে, সেইখিনিও কৰি দিবলৈকে মই পূৰ্ণ গতিত প্ৰচেষ্টা চলাই আছোঁ। ছাৰ, কংগ্ৰেছসকলে এনেকুৱা কথা দাবী কৰে যে বিজেপি যদি জয় হয়, ভোট চুৰ কৰিহে জয় হয়, এনেধৰণৰ তাৰমানে চাওক, তেওঁলোকে এইবিলাক কিয় কৈ আছে নাজানো। আমিতো কৰ্ণাটকাত হাৰিছোঁ, আমিতো তেলেংগানাত হাৰিছোঁ, আমিতো আমেঠিত হাৰিছোঁ, আমিতো ইয়াতে যোৰহাটত হাৰিছোঁ, নগাঁৱত আমি হাৰিছোঁ। আমি বেলেগলৈ নাযাওঁ, অসমৰ কথাই ক'লোঁ, ধুবুৰীত হাৰিছোঁ। যদি ভোট চুৰেই কৰিলেতো আমি সকলোতে জিকিলোঁ হয়। বিজেপি অন্ততঃ 272টা সমষ্টিত জিকিলে হয়। যদি ভোট চুৰ কৰাটো সম্ভৱ, তেতিয়া বিজেপিয়ে 272টাত জিকিলে হয়। কিয় বিজেপিয়ে 240টালৈকে নামি আহিলে? কাৰণ কোনো ধৰণৰ অন্যায় অনিয়ম হোৱা নাছিলে। আৰু এখেতলোকৰ কি, তেখেতলোকৰ মন মগজুত কি সোমাইছে নাজানো। এজন পলিং এজেণ্ট থাকে, প্ৰত্যেকটো বুথত প্ৰত্যেকটো দলৰ এজন পলিং এজেণ্ট থাকে। সেই পলিং এজেণ্টজনে চিনাক্ত কৰে যে এইজন ব্যক্তি এইজন হয়নে নহয়। আমি যেতিয়া ভোট দিবলৈ যাওঁ, তেতিয়া আমাৰ যিগৰাকী পলিং অফিচাৰ, তেখেতে নামটো কয়। ধৰি ল'লোঁ তেখেতে নামটো ক'লে তুলিৰাম ৰংহাং, তাত সকলো পাৰ্টীৰ পলিং এজেণ্ট থাকে ভিতৰত। তেতিয়া যদি কংগ্ৰেছৰ পলিং এজেণ্টজনে কৈ দিয়ে এখেত তুলিৰাম ৰংহাং নহয়, সেই ব্যক্তিজনে ভোট দিব নোৱাৰে। এই তেওঁলোকৰ দলটো ইমান দুৰ্বল হৈ গ'লনে? কংগ্ৰেছ দলটো ইমান দুৰ্বল হ'লনে? তেওঁলোকৰ বুথত পলিং চেণ্টাৰত থাকিবলৈ মানুহ নাইকিয়া হৈ গ'ল নেকি? যে যদিও আছিল, তেওঁলোকে বিজেপিৰ লগত ভিতৰত গৈ মিলি গ'ল নেকি? তেওঁলোকে এইবিলাক নিজৰ দলৰ কাৰ্যকৰ্তাসকলক, কৰ্মীসকলক কি কৰি আছে, ঠাট্টা কৰি আছে, তেখেতলোকক বেয়া ব্যৱহাৰ কৰি আছে। মই এতিয়াও দেখিছোঁ, মই যিটো বুথত ভোট দিবলৈ যাওঁ, তাতো কংগ্ৰেছৰ এজন পলিং এজেণ্ট থাকে। সেই ব্যক্তিজনে কি এনে কংগ্ৰেছক ভোট নিদিয়াকৈ বিজেপিক দিবলৈ কৈ আছিল নেকি? যদি কৈ আছিল, তেওঁলোকে দলৰ কাৰ্যকৰ্তাসকলক অপমান কৰিছে, দলৰ কাৰ্যকৰ্তাসকলক বেয়া ব্যৱহাৰ কৰিছে। ভাৰতবৰ্ষত এনেকুৱা হ'ব নোৱাৰে। কাৰণ আকৌ কৈছোঁ, পলিং এজেণ্টজনেতো কৈ দিয়ে এজন তুলিৰাম ৰংহাং হয়নে নহয়, এজন পীযুষ হাজৰিকা হয়নে নহয়, এইটো কৈ দিব। গতিকে ক'ত অবান্তৰ কথা এটা কৈ ৰাহুল গান্ধী ডাঙৰীয়াই অৰাজক পৰিৱেশ সৃষ্টি কৰিব বিচাৰিছে। অসমতো তাৰ এটা বিষবাষ্প বিয়পাব খুজিছে, তেখেতলোকে জানে। কিন্তু যদি আকৌ কৈছোঁ, যদি ভোট চুৰ হ'ল হয়, আমি যোৰহাটত নাহাৰিলোঁ হয়, আমি নগাঁৱত নাহাৰিলোঁ হয়, আমি ধুবুৰীত নাহাৰিলোঁ হয় আৰু বিজেপিয়ে 242টা, 240টা চিটত নিজিকিলে হয়। তেওঁলোকৰ অবান্তৰ কথাক ৰাইজে গুৰুত্ব নিদিয়ে। Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.